Horasma dihita saluhutna amanginang ala naing pukautama partangyangata di bagasan Budarion alani martangyang nahoh mahita di bagasan Rohatabi. Amin. Mari mahita sian bukwede nomor 15 ayat sada dohot tolu. Marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi porbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku dang mulak boti tuau ikon bahenon na do lomoni rohaku jalaikon majadi do ubahen na hutongos. O sudehamu akan namauas romahamu tuaik jalahamu akan nasomar hepeng romahamu manuhor dohot mangaton sai romahamu manuhor anggur dohot susu unang polamar hepeng manang mar panuhor sai lului hamu ma Jehoba bican terbahen hamu dobe majupangi ibana jauh hamu ma ibana bican jonok dobe ibana. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata asimaroham dihami aidang terbahen hami mabahen manang aha molo soho dongan nami dibaheni sai lehon madihami rohaban wagijang asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomani roham sai dongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di partangyangata di Bornginon iman natar surat di panurirang Jeremia biddu 20 sia mamuka sian ayat sada saat rodi ayat itu tajahama marsikat sorin luba-luba maradopon panurirang pargagap odo hatani surat natinongos panurirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akan natarbuangi dohot tu akka malim dohot tu akka panurirang dohot tu sadok bangsoi akka naung binuakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel. Dung tarboan Raja Jekonia dohot jolmana rodi akka na pinakis akka iduk ni Juda dohot Jerusalem dohot akka padde hau dohot padde bosi sian Jerusalem. Natinongos tu Babel marhite sian si Eliasa anak ni si Sapam
dohot Gemaria anak ni si Hilkia na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu Nebukadnejar raja sian Babel ninnado. Songonon dohata ni Jehovah Sebaot debata ni Israel tu saluhut naung tarbuang akana hubuakon sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu akka bagas laos ingani hamu jala pukkahamu akka porlak laos pangan hamu parbuena. Buat hamu ma perempuan bahen jolmamu asa tumubuhon anak dohok boru hamu porohon hamu anak muna jala boruhok kamu boru muna asa tumubuhon anak dohok boru nasida asa sopar hamu disi jala unang moru bilangan muna. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan na hubahini jala tangyakon hamu nasida tu Jehovah ay molo marhasonangan hutai marhasonangan madohot hamu ima sahatna martuado akan natumangihon hatani dibata jala naupiopsa. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 754 ayat 1-3. Goklas ni rohama dihami saluhuk na Tuhan alani as ni roham nama dongani jala mangaramoti ngulunami sahat tu tikion molia tema disudia kadeng dan dibasam Tuhan naung mangalehon hahi pason dihami boi hami mangulahon akka ulon nami jala pasu-pasu mai obar tulomo ni roham bahen las ni roha dihami dohok nang pasu-pasu di ngulu nami nang di humaliang nami ali Tuhan namar pungudo hami apala ditikion di jabu nami ganu marsada-sada dinalaho patupa pertanyaan keluarga na pinatupa ni huriam HKBP Cibubur marhite online jala sadarion ma Tuhan terakhir hu paujuk kami pelayanan pertanyaan di tahunon atong asiroham Tuhan boi muse paluason muhami di tahun baru tu tahun naroon hupuk kami di bagasan las ni roham muse ali Tuhan di tangyang pangudianon naing jojor hupasat hami na boi sitanya konami tu adupanmu na badiai di pagasan serep ni rohanami Tuhan rodo hami tu julum mangidohon asa homa nama masu-masu pemerintah nami namang gonggomi negara nami Indonesia on Tuhan asa boi toktong hami di pagasan sonang ni roha mangulahon akka ulon nami pada uma akka taina jahat namang guturi negara namion pada uma akka hasusaan nang hapogoson alani dampak pandemi COVID-19 sia. Napos rohanami Tuhan kodo namar muduhon ngulu nami
disudia kapanggul mito ni ngulu nami lehon mapos ni roha di hami doho gogo asa toktong hami marhaposan tuho jala mangasahoko di hanguluan nami ganut marsada-sada pasu-pasu manang saluhutna aparat ni pemerintah nami na mengamankan negara namion asa Jepang aka dame ni roha unang tubuh aka biar ni roha dihami saluhutna Tuhan jala homa na pademakon saluhutna na mangalo nang dohot nanaing mabayan aka gutur di negara namion posterohan nami Tuhan pasu-pasu ma saluhutna nasida pemerintah aparat negara nami asa toktong di bagasan lasni roha nasida mangulaon aka ulaon na jala hami pe menak jala boy hami Tuhan mangulahon aka ulaon nami di bagasan sonang ni roha pasu-pasu ma salutna ruas ni huriam manang jadi ape nasida mangulaon aka ulaon na mulai sana kadadana rodi aka na tumua jala tabay ma kacang ni umur tabay aka hai pason tabay hiras ni roha di nasida saluhutna asa boy Tuhan nasida laho paujukon aka ulona di bagasako jala Jepang nasida pasu-pasu dohot sonang ni roha mulai tema Tuhan songoninang aka tim medis nami oma nama masu-masu sudah aka tim dokter asa boy nasida marhubas di bagasako laho mangalehon pangobation tu sudah aka namar sahid tarlumobima aka namar sahid hona virus corona tuho pasaton nami Tuhan pamalum nasida saluhna asa boy nasida laho pa ihuton dohot na manguduti aka ulon nasida dope tu aka ari namar sogod ali Tuhan hupasat hami sude aka dak danak na baru tubuh nang rodi magudang dohot aka natumua pasu-pasu ma asa boy nasida menyelesaikan aka parnguluan nasida mangulahon aka ulona di parsikolahan di perkuliahan di parkerejuan manang di diape nasida maringanan posterohan nami Tuhan odona mangaluan aka ibur magudang jala toktong komana mangalihon nang masa depan tuaka yanakon nami saluhutna jala pargogoy ma aka na tua-tua nami aka lansia manang di diape nasida Tuhan toktong marhiras ni roha toktong makirim di saluhutna dengkan di basam lehononmu hamalumon dohot gogo di nasida laho mangulahon aka ulauna di ngulu nasida ganut marsada-sada songoninang hupasat hami saluhutna ruas ni huriam pasu-pasu nasida Tuhan tarlumobi diaka na marsahid di amanami amang es pangaribuan na dirawat di rumah sakit nyonya atobing borusiahaan dirawat di Jabu amang R Siregar dirawat di Jabu nyonya R Siregar borusimatupang dirawat di Jabu Advent Siregar dirawat di Jabu amang B Sipahutar di Pagasan Pemulihan nyonya Situa S Panjetan borusimanjuntak di Bagasan Pemulihan amang Situa EH Siregar dirawat di rumah sakit AL Minto Harjo nyonya Situa EH Siregar Buru Tampu Bolon dirawat di rumah sakit AL Minto Harjo nyonya Simanjuntak Borus Lalahi dirawat di rumah sakit Hermina Ciputat dohot Hica Isabel Winona dirawat di Jabu songoninang nasida nasohu guari hamidope manang di diape Tuhan nasida di bagasana kapar sahiton do hagaliona homana pamalupon homa Tuhan namandauni pasu-pasu aka dokter nam mangalehon aka obat tu nasida dohot si pangalon sinumon na dikonsumsi nasida parbadiai ma asamar hitei margogo nasida jala hipas malum nasida Tuhan tanggal ma sudi aka parsahiton nasidai tangadong naso tarpatu paho Tuhan asiroham homa namangalehon lasni rohari nasida boy nasida manguruti aka ulaun nadope tu aka arna mangihut atong Tuhan naing sude aka program-program huriam pasu-pasu mak nanang sipatu paon nami dope atong hatam Tuhan naing hutang hok kami marhite naposom amanami amang pendeta muribu pasaribu sai pargugoi parsahalai nasida jala tiuri roha pikiran nami
asabu tarjalo hami hatam Tuhan bahen bohal nami laho mangulahon akka ulan nami dope tu arena mangihud atong saha di homa hami pamatang nang to dinami di bodarion tu tangan muna bajiai homa nama korasi hami homa nama gonggomi hami Tuhan saha tu pihak hami di podoman nami paluas hami mamolus borngin naholomon jala boy hami sogo dungonmu dope laho mangulahon akka ulan namit obar tulomon roham atong hupuji hupasanga mahoro di saliling-lilingna di pagasan Kristus Yesus Tuhan nami muliate mak rohanami diho. Amin. Meredehita sian buku ede nomor 324 ayat 1-2. Asini rohama dihamu dohot dami sian dibata amatang dohot sian anaknya Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani dibata dihita lima tersurat di buku Jakobus bindu 5 ayat 1 ayat 6. Hamu akan namora tumatangis ma hamu jala mangangguhi managam haporsuhon na naing songgop tu hamu nunga busuk hamu raon muna nunga ngit-ngiton ulos muna naung tangison do sere dohot perak muna jala sitindangi do pak hamu do tasik i na manggagat tu sibuk muna songon api di papungu hamu do arta di aka ari na parpudi na maung gaung do na ni dobo muna ima upani aka pangula na manggotil aka haumamuna jala panjowon ni aka panabi nunga sahat tu pinggol ni Tuhan Sebaot terlobi do parga dombu son muna di tanoon di pamok-mok hamudo dirimuna di ari pamotongan diuhumi dibunuh hamudo partigori dang dialo ibana hamu. Dalam bahasa Indonesia Yakobus pasal 5 ayat 1 sampai 6. Jadi sekarang hai kamu orang-orang kaya, menangislah dan merataplah atas sengsara yang akan menimpa kamu. Kekayaanmu sudah busuk dan pakaianmu telah dimakan ngengat. Emas dan perakmu sudah berkarat dan karatnya akan menjadi kesaksian terhadap kamu dan akan memakan dagingmu seperti api. Kamu telah mengumpulkan harta pada hari-hari yang sedang berakhir. Sesungguhnya telah terdengar teriakan besar karena upah yang kamu tahan dari buruh yang telah menuai hasil ladangmu, dan telah sampai ke telinga Tuhan semesta alam keluhan mereka yang menyabit panenmu. Dalam kemewahan kamu telah hidup dalam berfoya-foya di bumi. Kamu telah memuaskan hatimu sama seperti pada hari penyembelihan. Kamu telah menghukum, bahkan membunuh orang yang benar, dan ia tidak dapat melawan kamu.
Demikian firman Tuhan. Amanginang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Bapak Ibu Saudara sekalian, firman Tuhan hari ini menyapa para orang kaya yang jahat. Yang mana orang kaya dalam perjanjian lama begitu kebanyakan orang yang jahat. Dia kaya hasil daripada menindas orang miskin. Dia kaya karena memang memeras para hambanya tanpa memberikan upah pada waktunya atau sesuai dengan apa yang dikerjakan para hambanya. Bahkan tidak hanya itu, mereka menghina para janda dan anak-anak yatim. Bahkan di depan mereka yang direndahkan itu, orang kaya ini juga berfoya-foya menghabiskan semua yang dia miliki supaya memperoleh pemasukan lagi dari orang-orang kecil itu. Begitu luar biasanya orang kaya pada saat itu yang hidupnya mementingkan diri sendiri. Tapi firman Tuhan dalam Yakobus ini mengingatkan bahwa apapun yang dilakukan, kejahatan apapun yang dikerjakan oleh mereka, bahkan sampai kekayaan yang ditumpuk-tumpuk itu, semua ada batasnya. Semuanya tidak kekal dimiliki, dipunyai oleh orang-orang yang seperti itu. Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kecaman dalam Yakobus ini ada dua hal yang mau diperlihatkan. Yang pertama, memperlihatkan bahwa segala kekayaan duniawi sungguh-sungguh tidak ada harganya. Dan yang kedua, memperlihatkan sifat yang menjijikkan orang-orang yang memilikinya. Itu duniawi, harta duniawi menjadi andalan mereka. Lebih mengandalkan itu daripada keadilan sosial. Lebih mengandalkan itu dibandingkan sharing, berbagi, mengasihi orang-orang yang di sekitarnya. Bapak Ibu Saudara sekalian yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mungkin kalau boleh dicontohkan tentang mengandalkan hal yang duniawi melebihi mengandalkan Tuhan, mungkin ada beberapa yang bisa dicontohkan supaya kita tahu, oh ini rupanya maksud dari mengandalkan hal yang duniawi. Kalau seorang siswa, seorang pelajar, terkadang kalau ujian dia mengandalkan contekan, kan gitu ya. Seorang siswa menyontek mengandalkan contekan yang dibuatnya, ternyata kertas contekannya hilang. Kecewa sekali. Seperti itulah kecewanya orang yang mengandalkan kekayaannya ternyata tak menjadi harapan. Bukan hanya itu, kalau dialihkan kepada mengandalkan keluarga saat mau masuk, ya, saat mau masuk testing kerja, ya, jadi mau masuk testing kerja mengandalkan keluarganya, ternyata keluarganya sakit sehingga tidak lulus, kecewa, kan begitu. Bukan hanya itu, mungkin mengandalkan uangnya, ketika ditilang lalu dia memberikan sogokan 50.000, 100.000, 200.000, ternyata ditolak oleh polisi itu, ya ampun, ya, tidak menjadi keselamatan uangnya itu, meskipun uangnya banyak tetap ditilang. Sama halnya dengan ini, mengapa dikatakan kekayaannya itu tidak dapat menolongnya di hari yang terakhir? Karena itu, karena tidak dapat berbuat apa-apa, tidak dapat diandalkan, yang dia miliki tidak punya harganya untuk sampai kepada hari pengadilan Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan hari ini
mau menyatakan kepada kita agar jemaat tidak meletakkan seluruh pengharapan dan keinginannya pada hal-hal yang duniawi. Ingat, tidak menaruh pengharapan dan keinginannya pada hal-hal yang duniawi. Terungkap di sini memang bahwa di dunia timur ada 3 sumber utama tentang kekayaan yang ditulis dalam Yakobus ini. Yang mana kekayaan itu akan menuju kepada kebusukan. Yang pertama yaitu jagung dan gandum. Ya, itu kekayaan. Makanya banyak orang di zaman dulu itu ya panen, ya, ditumpuk, buat lagi, lumbung lagi, tumpuk. Itulah kekayaan, itulah simbol kekayaannya. Ya, tapi ternyata kekayaan tersebut, jagung tersebut, ya, maupun gandum tersebut akan membusuk. Yang kedua, simbol kekayaan mereka terlihat dari pakaiannya, ya, dari pakaiannya. Makanya itu di dalam perjanjian lama ketika bertemu dengan saudaranya dengan baik hati, Yusuf memberikan pakaian lenan kepada saudara-saudaranya. Wah, itu mewah sekali, luar biasa sekali. Dan itu menunjukkan kekayaannya. Ya, luar biasa sekali. Nah, itu ternyata pakaian pun akan jadi makanan ngengat. Terbatas, hancur, punah. Nggak bisa menjadi andalan dalam kehidupannya, ya. Dan yang ketiga, kekayaan, yaitu emas dan perak. Kalau jagung, gandum, pakaian itu ada yang menyerangnya, ya, baik itu busuk maupun ngengat, ya. Kalau emas, perak, orang bilang itu adalah abadi. Tapi sayangnya, ya, semua pembusukan yang terjadi di dunia ini, semua kerusakan yang terjadi, maka hari yang terakhir emas itu akan berakhir, selesai tugasnya. Karena dunia ini pun akan berakhir. Demikian juga dengan isi dunia ini, termasuk dengan emas dan perak yang dianggap sebagai benda yang abadi, itu akan sirna di akhir zaman nanti. Artinya, dari yang bisa membusuk di depan mata, bahkan yang dianggap sebagai sesuatu yang abadi dan bahkan langgeng sampai selamanya, itu membuktikan bahwa semuanya akan berakhir. Kepanaan dan keterbatasan akan melingkupi semua yang ada di dunia ini atau hal-hal yang duniawi. Maka itu jangan berharap kepada hal-hal yang duniawi. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, puji Tuhan kalau kita diberkati Tuhan sebagai orang kaya. Tapi jangan menjadi orang kaya seperti Alkitab di sini mengatakan orang kaya yang jahat. Karena itu menjijikkan di hadapan Tuhan. Jadilah orang kaya yang rendah hati, yang mau berbagi. Karena kita tahu kenapa kita harus berbagi? Karena kekayaan itu tidak bawa mati. Maka itu kalau Tuhan memberikan izin kita memiliki kekayaan itu, berbagilah dengan orang yang membutuhkan. Apalagi situasi COVID saat ini, waduh, begitu banyak yang membutuhkan peranan orang-orang percaya untuk terlibat dalam hal yang sosial dan baik. Berbagi saja, ya. Kalau dari akhir kehidupan kita mungkin dihitung berapa tahun lagi, berbagi saja, karena tidak kita bawa, ya. Berbagi dengan orang lain. Terima kasih kepada jemaat-jemaat yang baik yang mungkin selama COVID ini kami para pendeta dikirimi beberapa kue, makanan, puji Tuhan, sehingga tetap sehat sampai di sini. Pendeta, inang pendeta dan keluarga, terima kasih. Itu sangat berguna dan berarti. Ditunggu yang lain ya untuk mengirimkan. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus,
Mari kita menjadi anak-anak Tuhan yang memahami siapa itu orang-orang dunia, apa itu dunia, sehingga kita tahu bahwa kalau dunia itu sementara, terbatas, bukan abadi, maka kita akan rela bila kehilangan yang duniawi itu dalam kehidupan kita. Kita akan rela dan tidak stres kalau ditipu uang kita oleh orang lain. Tidak akan stres karena memang itu adalah tidak abadi sama kita, ya. Oleh karena itu mari bersama menjadi anak-anak Tuhan yang baik. Dengan kekayaan, dengan apa yang kita miliki, semuanya bisa menjadi berkat bagi orang lain. Bukankah visi kita menjadi berkat bagi orang lain? Kalau tidak bisa menjadi berkat melalui materi, dari tenaga. Kalau tidak dari tenaga, dari pikiran. Kalau tidak dari pemikiran, tidak bisa apa-apa saya Amang Pendeta, saya ini orang yang lemah. Dari doa-doa kita, itu sangat berharga sekali, karena doa mengubah segala sesuatu. Jadilah pendoa. Oleh karena itu, semakin banyak talenta kita, semakin banyak materi kita, sesungguhnya semakin banyak kewajiban kita yang akan kita dapat lakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Sampai kehidupan ini berakhir, maka kita akan menjadi berkat, bermanfaat bagi orang lain. Ingat, dunia ini sementara. Dunia ini sementara. Lihat, yang baik saja sementara, apalagi yang duniawi. Pertangyangan hari ini akan berakhir hari ini. Tapi kiranya meskipun pertangyangan yang secara resmi diprogramkan oleh gereja berakhir, namun hubungan kita dengan Tuhan tidak berakhir. Justru dengan kesadaran berakhirnya pertangyangan pada malam hari ini, justru berakhirnya seremonial kita, pertangyangan, sermon kategorial atau pertemuan-pertemuan lain, itu menunjukkan bahwa segala program, kegiatan, rencana, hal yang ada di dunia ini sementara, sebentar, ada batasnya. Maka itu dengan kesadaran yang demikian, mari dekatkan diri kepada Tuhan, sehingga yakinlah dan percayalah, sepanjang kita melakukan hal yang baik di tengah-tengah dunia yang sementara ini, nilainya akan menjadi abadi ketika tetap kita lakukan itu dalam iman untuk kemuliaan Allah Bapa dalam Yesus Kristus. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Yakinlah apapun yang kita lakukan untuk Tuhan, semuanya tidak akan sia-sia, upahmu besar di surga. Amin. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, kami sungguh mengucap syukur bahwa setiap kami dipanggil sebagai orang-orang yang akan menjadi berkat bagi dunia ini. Terkadang kami memiliki banyak potensi, baik dari materi, talenta, dan juga kesaksian hidup. Kiranya dapat kami pergunakan itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Kiranya ketika Tuhan menitipkan berkat yang besar bagi jemaat Tuhan, sehingga menjadi orang yang kaya, bahkan kaya raya, kiranya menjadi orang yang kaya, rendah hati, mau berbagi, dan penuh sukacita, menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Jauhkan sikap yang tinggi hati, sombong, dan mementingkan diri. Dan kiranya kami semua jemaat Tuhan diutus terus menjadi terang, garam di tengah-tengah dunia ini. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Sudah banyak doa-doa kami yang kami sampaikan melalui doa syafaat tadi. Kiranya doa kami didengarkan oleh Tuhan dan dikabulkan tepat pada waktunya. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Marinde Mahita, sian Bukuende nomor 752, Huhud Papungu Pelean.
mahita martangiang di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gidjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon di roham di banotongaon songon na di banua gidjang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amin. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata mata, dohot parsauran iton di perbadia mamandongan di hamu saluhutna. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.